wybuchła jak dojrzały granat. Noc zaczęła podjeżdżać Skodą, butelkowa zieleń. Garaż jest zagadką. Dźwięk pełny to spokój. Głuchy to paranoja. Paranoja odebrała z urzędu wizę. Wklejone tam moje zdjęcie. Mimo wszystko dobrze na nim wygląda. Nici, którymi mam zamiar to truchło podszywać, są lepkie jak niesmak, którymi wypełniałaś mój tępek. Nigdy nie byłem kontrolerem jakości. Ta zwyczajna próba spaceru, to zwykłe splecenie palców, ta kukła, która pęka co ruch, to gdzie ją posadzę, to kiedy przemówi moją prawdą. Zobaczyłem, jak stoisz z boku sceny, na której się popisywał. Widziałem, jak wibruje lepki od tajnej korespondencji brzuch. Jak przechodzisz od choroby do niepokoju. Jak dedykujesz sobie spokój. Jak zerkasz na telefon. Zobaczyłem, jak z mojej głowy wychodzi robactwo przemalowane na strach. Widziałem dziurę w ziemi. Czułem wysypkę i guzowatą perełkę na plecach. Czułem, jak bolą cię paznokcie. Byłem czuły i niemy. Kiedy ureguluje się ta pokraczna rzecz, którą presujemy przez lata? Gdzie poupychać jej? Alfabety się krzyżują rzadziej, niż sobie tego życzymy. Wcale mnie tam nie było, a jednak. Dedykacje twierdzeń, podchody, podkładanie ładunków, duszności i falsek. Skąd mogłem wiedzieć, że poruszycie growl, mielenie świata, z którego ktoś wyłuskał jedynie dwie substancje, dwa ciała, z których jedno siedzi jak dźwięk w mojej tandetnej główce, małej jak gitarowa kostka, ufnej jak ciepły refren, w którym cię, bracie, schowam. Sterownia. Skip jadący w górę wiezie trociny i za moment minie się z jadącym w czeluść skipem mojego ciała. Wypełniam go po krawędzie. Śmierdzę miłością i pachnę węglem. Każdy nowy załadunek odbywa się w oparach milczenia, w pyle tajemnicy. Co podpowie dyspozytor, czego ma nie wiedzieć ogień? Dajemy szlachetną mieszankę, od pierwiastków której ból stopi się jak fala światła? Czy jednak, jak bywa częściej, ubijamy wybrak kłamstwa, które odstawi naszych miłych kolegów do kąta, doraźnie? Ciała wypakowujemy na dole i ustawiamy obok innych ciał, brudnych, szykownych i ciał. Te muszą skruszyć, odczekać, by móc nimi na powrót powlec do platformy skipu, który w górę jedzie zawsze ważniejszy. W gardle mieszadła jest czas na szybki śpiew. Słychać wtedy miliony języków w jednej nucie. Melodię pod tytułem Tu moje miejsce. Nad lawą braw, pod lawiną padaki, przy morzu dnia i sofie nocy. Dyspozytor jest czuły i wyczulony na hałas. Nie lubi fałszu i brzydko pachnie niebem. Leży przed nim mapa świata i stoi przed nim globus wróżb. Sterowniki do wind i telefon do pieca. To w nim produkuje się nadzieje i strachy. To z niego rodzą się wspomagacze twojego gaśnięcia i mydlane adoratorki życia. To wszystko. Ten idiotyczny zachód. Ten cudowny projekt budowy domowych praw, na końcu których widać krawędzie kolejny grant, ociekających wrzaskiem matek i wydmuszką nie wiedzieć z czego dumnych ojców.
ten robak nie przechodzi przez szyby, a idzie wzdłuż i grzbiet. I kiedy on, robak, się kończy, kończy się nieskończony widok drogi. Drogi znikąd, czyli do początku. Następnie wyłącza się pulpit i przekazuje raport kolejnej zmianie. I tak w koło, i tak w prostą